Og hér er þessi merkilegi runni sem ég hélt nú í fyrstu að væri grenitré. Hann svona 3 metrar á hæð og myndar líkjast könglum en þetta eru fræhús. Og þau eru full af litlum, mjög fíngerðum, brúnum fræjum. Þessi runni hann frá Ástralíu. Og ég hef þegar sent heim svolítið af fræjum svona til að prófa.